Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası bu gözäl ilkyaz günnerindä sizi enidän selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi. İsteerim sölemää, ani gözäl ilkyaz programası büün dä studiyamızda olacek. Aftanın çeketmesindä açıkladıydık sizä, ani bu gözäl ilkyaz günnerini biz adayacez bizim gözäl, yalpak, arif hem kaavi karılarımıza. Onuştan hepsinizä teklif ederim. Büün dä bizimnän studiyamızda birliktä bulunasınız. Biz bir-iki kıpım ayırılêrız. Geeri döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, Gagauziyada gün-gündän türlü olaylar olêrlar, yıl-yıldan, asir-asirdän durum diişer. Büünkü gündä bizim gözäl, kıvrak, arif gagauzkalarımızı var nicä karşı gelmää herbir uurda: bilim uurunda, meditsinada, politikada, ekonomikada hem türlü taa büük hem önemni uurlarda. Bakışlar diişerlär, yaşamak diişer, hem bizim karılarımız, bakmayarak ona, ani o adetleri, dedelerimizdän kalan adetleri, ayleyi bakmak, uşakları büütmäk, dünneyä getirmäk hem etiştirmäk, o da kalêr karıların omuzunda, onnar hep o kadar becererlär kalkmaa üüsek uurlara zanaat tarafından da. Karılar için bilim uurunda büün lafedecez bizim musaafirimizlän. Musaafir olarak studiyamızda büün bulunêr türkolog, filolog, filologiya bilgilerindä doktor Güllü Karanfil. Hocam, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, saa olun, ani çaardınız. Başlêêrım bundan: bilimcilik uurunda büün karılara zor mu, kolay mı? Bana kalsa, şindi artık bilimcilerä, bilimci karılara zor mu, kolay mı? Bir zorluk var, ani karının sırtında bütün aylä var, nasıl demää, bütün işlär, bütün ev işleri. Ama aaraştırmak için eer zaman bulunursa, ki sanêrım var, uşakları uşak başçalarına, şkolalarına daadınca, bana kalsa, hiç yok problema. Başka bir engel görmeerim bän bunda. Siz doktorluk üüretim uurunda bu aaraştırmakları hem kararı gitmää üürenmää doktora uuruna 90-ıncı yılların sonunda mı gerçekleşti? Dooru, 90. O zaman... Yok, 2000-inci yıllarda. 2000-inci yıllar. Ama o zaman çok zor bir vakıttı. Bölä yoksuzluk, sınırlar taa pek açık diil. Dooru. Hem bu da bir iş, ani siz diil Moldovada, diil Gagauziyada, ama bir başka devlettä, demeyim yabancı, başka devlettä bunu yaptınız. Da, sizi dooru. Başka devlet nesoy kabletti hem mutlaka bilerim, ani orada zordu. Türk dilli bir devlet tä olsa, hep o kadar zorluklar vardılar. Bän bir şey söleyim. Siz bunu nesoy yapabildiniz? Bän türk devletin içindeydim, Azerbaycandaydım bän. Bän o taraftan hiçbir zorluk görmedim. Ani bän oradayım da, bän yabancılıktayım da bana zor olsun yapmaa doktorluu. Tersinä, beni sanardılar, ani bän azerbaycanlıyım. Unudardılar benim gagauz olduumu. Çünkü bän azerbaycanca lafedärdim, pak azerbaycanca lafedärdim. Ona görä hiçbir zorluk görmedim. Bana kalsa, bän rusça da lafetseydim, orada genä zorluk görmäzdim. Çünkü ölä bir problema Azerbaycanda hiçbir zaman yoktu. Bu bir. İkincisi, elbetki, 2000-inci yıllar zor yıllardı. 90-ıncıların bitkisi zor yıllardı. Üç uşaklan bir erdä bän doktorluumu yaptım. Hem üç uşak büüttük kocamnan bir erdä, hem dä doktorluumu yaptım. Benim doktorluumun korunmasında kızımın 4 yaşı vardı artık. Bölä. Bunun için dä söledim, ani ondan kaarä, ani karılar aktiv büün herbir tarafta, onnarın omuzunda taa uşakları dünneyä getirmäk, terbiya etmäk hem doktorluk büün yapmaa çok uşaklı ayleyä. Güllü hocamız çok uşaklı, üç uşaanız var. Bu kolay diil. Ne dä sölämeseniz, nesoy da destek olmasa, sizin kalbiniz hem fikiriniz doktor işini yaparka her zaman uşakların yanında. Mutlaka, mutlaka. Ana hem doktor, hem üüredici, hem uşaklan oynayıcı, taa ne söleyim sizä, hem ayakkabı baalayıcı, nasıl deerlär, bir var bir video, ana için annadêrlar, ananın işlerini. Ana bütün işleri yapêr, uşakları doyurêr, hem aşçı, evin aşçısı. Elbetki, bütün yük ananın sırtında olêr. Elbetki, boba material tarafından yardımcı olêr, ama taa çok yük, boba yardım etsä dä anaya ev işlerindä, genä dä en büük yük, en büük cuvaplılık var, nasıl deyim, uşaklar için, onnarın saalıı için hem başka işlär için ananın sırtında kalêr. Dooru, elbetki, ama insanın içindä, bilim aaraştırıcısının içindä, eer bilim aaraştırmalara bir saygı, bir sevgi, bir istek varsa, bän sanêrım, onnar hepsi bir erdä pek kolay gider. Biz o zaman internet tä yoktu. Bakın, ne kadar zor şartlarda biz aaraştırma yapardık 2000-ci yıl, 2000-ci yıllarda. Oturardım sabaadan avşama kadar bibliotekada, koca sözlüklär, dizili-dizili sözlüklär, onnarlan işlärdim. Zordu. Şindi kolay. Şindi internetlän bulêrsın istediin sözlüü, dünnenin neresindä olursa olsun o sözlük var, nasıl girersin oranın bibliotekasına, bulaysın, yapaysın. Çok kolay alêrsın kaynakları. Ama buna bakmayarak o günnerin dä bir gözellii var. Bän sanêrım, ani bän bu zorlukları geçmeliydim, ki şindi, nasıl deyelim, göreyim, nasıldı o zaman hem dä nasıl şindi. Şükür ederiz, ani o zamannarda yaşadık, nasıl deerlär, gördük, bir istoriyanın içindän geçtik, var nasıl demää. Büünkü gün sabaa istoriya olacek, ona görä deerim ölä. Her yaşadıımız gün istoriyaya katılêr. Ona görä yaptıklarımız, ne çalıştık yapmaa, ne çalışêrız yapmaa, mutlaka kalacek geeridä, ya unudulacek, ya unudulmayacek, onu artık Allah biler. Elbetki, bunnarı hepsini gerçeklemää deyni yanınızda bir kaavi destek olsun, o finans yardımından kaarä, daa ani sölediniz. Kocanızdan kaarä yanınızda kim destekledi sizi? Çünkü genä tekrarlêêrım, kocalar o kadar çok zanaatlanmêêrlar uşakların terbiya etmesinnän, onnarı tertiplemäklän, büütmäklän, at işleri varka yanında durmaklan. Dooru. Onnarın başka... Bän Azerbaycanda uşakları büüttüm, var nasıl demää. Onnarın küçüklüü Azerbaycanda geçti. Kızım buraya geldii zaman 9 yaşındaydı, öleceydi. Büüktü. Büüktü, elbetki, artık. Kızınız en küçük, en küçük uşaam kız. Aha. Da, elbetki, yardımcılarımız vardı. Komşum yardım edärdi, açan bän universitetä gidärdim, durardı, oturardı bir-iki saat uşaklarlan, kocam yokkana, kocam Bakudan dışarı başka, o da jurnalist, bilersiniz, başka taraflara, başka kasabalara gidincä. Komşularım, komşum yardım edärdi bana. Komşularım pek islääydi orada. Anam, elbetki, yanımda yoktu. Kayınanam da ayrı, 3 saatlık ayrı bir küüdä yaşardı. Onnar bütün senselelär orada yaşardı. Ona görä bütün zorlukları biz, benim kocam bana çok yardım etti. Her taraftan. Hem universitet taraftan deyelim, hem bilim aaraştırmalarını yaparkan, hem uşakları bakarkan. Bana çok yardımcı oldu benim kocam. Ona görä bän şükür etmää isteerim ona. Doorudan da. Siz büün ölä gözäl bir gülüşlän bunnarı aklınıza getirersiniz. Sizä deyni bu gözäl, gözäl anılar mı? Elbetki, elbetki, gözäl anılar. Yani, nasıl demää, ne kadar zorluk çeksek tä, neredäsä beki dä nesä etmedi, beki dä neredäsä bıkardık. Ama şindi onnarı büük bölä bir raatlıklan aklımıza getireriz, deeriz, şükür Allaha, ani bu günnerä geldik, şükür Allaha, ani uşakları büüttük, evlendirdik, şükür Allaha, ani büün bir parça ekmeemiz var, Komratta evimiz var, aylemiz var. Ona görä her zaman şükürlän, bän şükür etmää beenerim her zaman. Güllü hocam, siz tutêrsınız mı o kıpımı aklınızda, açan seçtiniz kararı, dediniz kendinizä, bu yol benim, bän isteerim bu yolu başarmaa? Doktorluk işini. Doktorluk işini. Bän söleyim, ani bän universitettä üürenärkän bän azerbaycan dilindä üürendim. Rus sektorunda üürenmedim. Azerbaycan sektorunda okudum, üürendim. Da benim lafetmäm azerbaycanlıların lafetmesinnän bir türlü. Benim kolegalarım soradan işidärdilär, ani bän Moldovadan, şaşardılar, sanardılar, ani bän azerbaycanlıyım. Çünkü dilimdä hiçbir kusur bilinmäzdi, görünmäzdi. Onnar gibi lafedärdim. Bän universitettä üürenärkän Bän çekettim yazmaa statyalar. Şindi o ne kadar bilim statyası, elbetki bilim statyası pek sayılmazdı. Çünkü bän üçüncü, ikinci kurstaydım. İkinci mi, üçüncü mü kurstaydım. Familiyalarlan bir statya yazdım. Adlarlan, familiyalarlan baalı bir statya yazdım. Türkiyedä çıktı o statya. Bän onun Türkiye türkçesini yazdım. Çünkü benim üürendiim fakultet türk dili filologiyasıydı, türk filologiyasıydı. Da te o zaman bendä bir aaraştırmaya bir merak oldu. Nasıldı, nasıl olacek, aaraştırmak, bakmak, sora bän Azerbaycan adlarınnan, Azerbaycan familiyalarınnan yanaştırdım bizimkileri. Bölä bir, nasıl demek, Yaraştırma mı? Yanaştırma. Onnarı ikisini yanaştırarak aaraştırdım. Bu da bir ayırı bir metottu. Da bölä yavaş-yavaş benim bilimä karşı merakım arttı, zeedelendi. Da universiteti açan bitirdim, hiç bölä şüpem dä yoktu. Ani bän isteerim, ha, bunu da söleyim, beni Bilimlär Akademiyasından çaardılar. Açan haber aldılar, ani bän Komrat Devlet Universitetindä gagauz. Moldova Devletin Bilimlär Yok, yok, yok. Azerbaycan Bilimlär Akademiyası. Haber aldı, ani bän bitirdim universiteti. Onnar beni çaardılar, gelin bizimnän işleyin. Çünkü onda türk dili bölümü vardı, ama gagauz olarak orada yoktu. Da onnar istärdilär. Bän oraya girdim işlemää. Oraya girincä dedilär, çok mu oturacan? Hadi bilim işi al, seçmän lääzım. Bän seçtim istediim gibi leksikologiyayı, bän beendiim bir alan leksikologiya. Şükür Allaha, ani leksikologiyayı seçmişim. Da te ölä yavaş-yavaş leksikaylan baalı benim statyalarım yavaş-yavaş çıkmaa başladı. Sora iki yıldan sora bän doktorluumu korudum. Doktoranturada üürendim ilkinnä orada universitet, akademiyada. Sora doktorluumu korudum. Da bitirdiktän sora, dokumenti elimä aldıktan sora düşündüm, ani lääzım dönmää geeri buraya. Çünkü üürendim, hazırlandım, şindi fayda vermää isteerim. Da ölä döndük kocamnan bir erdä, uşaklarlan bir erdä döndük bizim memleketimizä. Kaç yaşındaydınız, açan kablettiniz doktor adını? 2006'da bän kablettim. 27, 20, 29, 30 yaşlarındaydım böylecä. Çok gençtiniz, ama 30 yaşında doktor adını Taa erken alannar da vardı. Ama karıya deyni, çünkü bu gerçektän bir Ölä, 30, 31, bu yaşlardaydım bän. Da. Azerbaycanın doktorluk sistemi hep ölä nicä Moldovanın sistemi, var bir bilim öndercisi, angısı iki mi, üç mü yılın süresindä Da, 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 hep ölä, hep ölä. Temayı. Sovetlerdän çıkan sistema bir türlüydü. May 2006, 7, 8'lerä kadar bir türlüydü. Sora artık başladı, balon sisteması girdi. İlkin bizdä, sora Azerbaycanda girdi. Yavaş-yavaş oldu bu işlär. Ama hep Sovet Birliindä olan ülkelerin, bu devletlerin bu bilim sisteması var, nasıl demää, ani bir türlüydü. Güllü hocam, lafederiz doktorculuk için, ama büün gagauz karıların arasında doktorları parmaklarımızda var nicä sayalım. Onnarın sayısı diil o kadar çok, ani deyelim, ani bu kolay bir iş. Siz nicä düşünersiniz, büün gagauz dilinnän istämeerim baalamaa, gagauz karıları doktorluk uuruna gitmeerlär ya da giderlär siirek neçin? Nicä düşünersiniz? Var mı nesoysa faktorlar, angısı buna karşı koyêr? Bän söleyecäm, ani taa ileri ödek açan biz alardık universitettän, universitettä işleersin, doktorsun. Biz pek doktorluk için küçücük bir para alardık. Şindi o para zeedelendi. Bir altı kerä, edi kerä zeedelendi. Üürenmäk vakıdı için mi, yoksa işlemäk vakıdı için? Yok, yok, şindi işleeriz. Doktor titlusu olan insannarın doktorluk parası zeedelendi şindi. Bak, iki aydır bän alêrım o parayı, bän duyêrım. Bir plüs benim ödeemin üstünä. Sevindirer bu. Bunu Moldova hükümeti istedi ki doktorların paraları olsun nasıl düşer. 4000 ley alêrız şindi biz doktorluk için. Ama taa ileri 600 ley alardık. Ama Azerbaycandaykan bän, orada tam minimal bir para vardı. O zaman taa eski zamannar. Şindi bilmeerim orada nasıl durum. Ama şindi çok şükür Moldova hükümeti bunu denedi. Diil sade karılara, elbetki adamnara da, doktor titlusu olan herkezä bu para veriler. Duyêr insan bunu. Neçin sordum bu soruşu? Çünkü 90-cı yılların sonu hem 2000-ci yılların çeketmesi gagauz biliminä deyni geneldän, benim bakışıma görä, bereketli bir, deyelim, zamandı. O zaman birkaç doktorumuz birdän korundular. Çimpoeş, Bankova, Sırf, Nikoglo 2000-ci yılların çeketmesindä vardı bir pleyada, angıları birdän çıktılar. Bilersiniz mi, nasıl birdän çıktılar? Ama şindi yok, bir büük ara oldu, şansora yok doktorlar. Da, bana kalsa, o zaman onnar toplandıydılar da yapamırdılar sovet zamanında, ama ne dä onnar bölä bir kolaylık olunca onnar hepsi bir erdä yaptılar. O çok doorudan da sevindirici. Çoktandır yok. Ha, gumanitariy taraftan taa az. Ama bän dä söleyim, ani bizim universitetä gelseniz, bizdä çok karılar, doktor karılar var. Ekonomika uurunda, her türlü uurlarda bizim karı doktorlarımız diil az. Hepsi dä genç. O da sevindirer. Ama te gumanitariyda, te bizim te gagauz dilinnän baalı, ne bileyim, etnografiyaylan baalı ya da taa başka gagauzologiyaylan baalı bir şeylerdä taa az. Bilmeerim, nedir sebebi. Beki o, ani uşaklar, kızlar, çocuklar istemeerlär gelmää gagauz dili hem dä gagauzluu alanını üürenmää hem dä ilerletmää. Beki ona görä bölä olmêêr. Kimileri dä pek islää universiteti bitirerlär da paraları az olunca aylä kurmaa isteerlär, giderlär aşırıya kazanmak için dä kalêrlar orada. Ölä kızlarımız da var bizim, çocuklarımız da var bizim. Herbir doktorun hakı yok alıp yanına bir üüreniciyi, hazırlasın onu ötää dooru. Sizin bölä hakınız var mı? Hem dä ne lääzım olsun, deyelim, bir insan korudu doktora adını, var mı onca ötää dooru doktorları hazırlasın, deyelim bölä? Yok, o lääzım geçsin bir dokument lääzım. Bir speţializaţiya. Da, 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 bir dokument lääzım kazansın bunu yapmak için. Doţent lääzım olsun. Ama hem dä bir yapabilecek bu işi bir genç bulsun lääzım. Bu da problema var. Bizim var kim alsın doktor yanına büütmää deyni, etiştirmää deyni doktorları. Ama isteyän var mı? Bak, bu problema şindi. İsteyän yok. Doktorlar olmalı biri-birlerinnän lafederlär, olmalı nesoysa baalantılar var. Aaramaa bölä insannarı, bölä gençleri yok mu nicä? Oy, biz türlü yolları deneriz. Biz derinä daldık. Daldık derinä. Zor bu işlär. Biz şindi düşüneriz, nasıl yapmaa ölä, ani bizim olimpiadaya katılıp genç kızlar, çocuklar katılêr gagauz dili olimpiadalarına, üüsek notlar alêrlar. Pek gözäl lafederlär, pek akıllılar. Ama onnar seçerlär sora başka zanaatları. Te, biz şindi düşüneriz, nasıl yapalım ki onnar bizä gelsinnär. Motivaţiya. Motivaţiya vermää. Biz düşüneriz bunu. İnanın, te bu Moldova hükümetinin yaptıı bu programada bu da var. Nasıl yapalım ki biz bu uşakları kaçırmayalım elimizdän? Nasıl yapalım, ani onnarı baalayalım kendimizä? Bu bizdä var planda. Güllü hocam, döneriz geeri karıların fikirinä hem arifliinä. Büün alarak örnek bir karı sizin yaşamanıza, acaba kimin adını söleyeceniz büün? Örnek karı benim anam. Benim anam doorudan da pek kaavi bir insan. Bän dä sanêrım, ani benim kakum da ölä, bän dä. Kaavi fizik tarafından mı? Hem fizik tarafından, hem ayaanı koydu mu, sıkı koyar ayaanı, lafını dedi mi, sıkı der lafını. Her türlü, her taraflı var, ne demää, ani kaavi bir insan. Kulturasına baalı bir insan, adetlerinä baalı bir insan, gözäl lafedän bir insan. Onun lafetmesi bana örnek olêr her kerä. Onun eski lafları, benim anam Valkaneşli, ama bütün yaşamasını, nasıl evlendi dä, Tülü küüyündä yaşadı. Onun, bän her kerä onunnan buluştuumnan eni laflar işiderim. Kimär kerä kakudan da eni laflar işiderim. Benim işitmediim ya da unuttuum laflar. Bunnar benim için hep örnek olêr. Bän bunnarı hepsini not ederim, elbetki, sora aaraştırmaa çekederim. Anam herzaman benim yanımdaydı. Herzaman "Bravo, kızım, gözäl, aferin sana." Bölä-bölä herzaman bana motivaţiya edärdi. Taa açan bän taa 13 yaşında çekettim şiir yazmaa. İlk sesleyicim anamdı, bobamdı. İkisinä okuyardım. Onnar da şaşardılar. Gösterärdilär, ani beenerlär. Beki dä beenmäzdilär, beki dä bırak şu küfkaydı o şiirleri, ama onnar gösterärdilär, ani pek islää, bravo, aferin, gözäl. Da bän dä motivaţiya dolup, taa öteyä dooru da yaradardım. Beki dä onnarın o motivaţiyası olmasaydı, beki dä bän ilerlemäzdim. Şindi bunu da istärdim sormaa. Bu motivaţiya sizin yaşamanızda bir destek ya da bir temel oldu mu acaba? Elbetki, herzaman duyêrsın, isteersin sevindirmää ananı, bobanı. Herzaman deersin ki, ne gözäl yaptım, anam, bobam da görsün, sevinsin ki bän bunu gözäl yaptım. Biz neçin yaşêêrız? Sevindirmää anamızı, bobamızı, sevindirmää uşaklarımızı, aylemizi, halkımızı beki ne zamansa. Bunnar hepsi yaptıklarımız geleceemiz için, bizim, nasıl desem, bizim halkımızın faydası için ne yapmaa çalışêrız, onun için yapêrız. Sizin bakışınıza görä, gagauz karıların kaavilii ya da kuvedi büün nedä toplu? O dedelerimizdän damarlarımızda akan haşlık kanda mı? O babularımızdan verilän, biz türk soyundan çekileriz, verilän masallarda mı? Biz türk soyundan çekileriz. Bizim kadınnar her kerä aklımıza getirelim, ani taa Atilla zamanında, 6-ncı, 7-nci asirlerdä karılar herzaman kocaların yanında olmuşlar. Herzaman kocalarınnan bir erdä kendi evlerini korumuşlar. Kocası atın sırtındaysa, at, beygir. Beygirin. Karısı da onun yanında, atın sırtında. Bän sanêrım, ani bu taa çok eskidän geler. Elbetki, sora o zaman tanrıcılık dinimiz, din diil dä filosofiyamız vardı. Taa sora dinnär araya girincä kadının rolü birazcık iildi, düştü aşaa. Kadın, dedilär, sän lääzım evdä oturaysın, sän lääzım çıkmaysın, sän lääzım kosinkaylan oturaysın, kaynatanın görürsen, kaynatan yanında, büük küçüklerin yanında, büük dışarı çıktıynan, bizim mamular öleydi. Benim mamum da gençliindä kosinkaylan örtünärdi. Sora açan, taa sora biraz dışarı çıkmaa, deyelim, küüyün nereysä gitmää küüdä, açık kafaylan da gezärdi, ama taa çok kaynatasının yanında kosinkaylan. Te bunnar hepsi, ay, bunnar hepsi dinnerdän gelän elementlär. Dinnerin plüsü dä var, minusu da var. Kulturayı var nasıl karıştırsın dinnär. Din açan girer, o kendi, din neredän girärsä, o kulturayı da sokêr. O başka halkın kulturasına. Bölä. Ama ona görä bän sanêrım, ani biz büün dä kadınnar kaavi, kuvetli, girgin, te nasıl da kocaları. Bän, bir minus var, ani karı birazcık fizik olarak yufka adamından. Da bilersiniz, ani dünnenin her erindä, diil sal bizdä, hem dä dünnenin her erindä kadınnar zorbalık görerlär. Taa çok zorbalık görerlär. Adamnarı tarafından ya da taa çok adamnarı tarafından ya da toplum tarafından da var, nasıl deyelim. Burayı, Moldovayı demeerim, bän başka dünnenin karıları için deerim. Bak, bunnar olmasa, bän sanêrım, ani karıylan adam eşit, eşit, равный manasında. Lääzım olsunnar. Bän ölä dä görerim. Ama elbetki, dünnenin her erindä bölä diil. Dünnenin her erindä bölä diil. Türlü durumnar var. Dooru. Büünkü gençlerä acaba nasaatlar, dilekleri? Büünkü gençlerä taa çok pozitiv olsunnar, taa çok enerjik olsunnar. Bilsinnär kendi gençliinin kıymetini annasınnar. Kullansınnar gençliini, gözäl yaşasınnar, enerjik olsunnar. Bir erdä telefonnan oturup o telefonun içindä kalmasınnar. Gözlerini açsınnar, baksınnar, yaşamak gözäl, yaşamak parmakların arasından geçer. O kadar akıp gider, akıp gider. Yıllar uçêr, aftalar biter, günnär, aylar, yıllar. Ona görä bunu tutmaa deyni yaşamaa lääzım, uyanmaa lääzım, gözünü açmaa lääzım, bir şey yapmaa lääzım, faydalı olmaa lääzım, üürenmää lääzım. Bän onnara dileerim, taa çok enerjik olsunnar. Taa çok enerjik olsunnar. Güllü hocam, büün yakışaydı karıları bir laflan yazdırmaa, acaba sizdän o laf angısı olaceydı? Nesoy bir laflan yazdıraceydınız karıyı? Karıyı bir laflan yazdırmaa. Sän beni bölä şindi durumda koydun. Söleseydin, bän hazırlanaceydım. Aha. Karıyı bir laflan. Karıyı bir laflan, bana kalsa, pek zor yazdırmaa. Ama bän genä dä karı güç deyecäm. Güç, sila maanasında, kuvet maanasında. Çünkü doorudan da karının sırtında çok büük ük var. Ona bakmayarak, o karı her erä çalışêr etiştirmää. Bu doorudan da ölä. Güç, karı güçtür deyecäm. Saa olunuz, hocam. Şükür ederim canabinizä, ani siz buldunuz vakıt da büün geldiniz, programamızda katıldınız. İlk yaz başlêêr gözäl yortulardan. Bu yortuları biz bakêrız. Mutlaka güç sölediniz, ama gözellik hem çiçek tä karının yaşamasında mutlaka lääzım olsun. Bu sebeptän bu gözäl gülleri kablediniz bizdän. Çok, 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 çok saa olun, çok saa olun. Çok sevindim, çok saa olun. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak büün studiyamızda bulundu Güllü Karanfil, türkolog, doktor filologiya bilgilerindä, üüsek uurda bir uzman. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.